Ku e aña eskolar nobo aserkando na Aruba, miles di mucha ta prepará pa bolbe skol ku buki, uniform i tas nobo. Pero huntu ku e emoshon di kuminsá un otro kapítulo, hopi muchanan tambe ta enfrentá nervio, strès i ansiedat. Spesialmente esnan ku ta kambia di skol, ta kuminsá un klas nobo òf ta kuminsá e promé eksperensia eskolar. Segun ekspertonan den salud mental, e reakshon aki ta kompletamente normal i por wòrdu manehá mihor ora mayornan prepará muchanan emoshonalmente promé ku e promé dia di skol. Ekspertonan ta rekomendá pa mayornan papia abiertamente ku nan yu, establesé un rutina saludabel i praktiká téknikanan simpel di relahashon i respirashon manera sera e wowo i konta te dies por yuda e mucha relahá. Usando e téknikanan aki por yuda e muchanan enfrentá e kambionan ku mas trankilidat, konfiansa i seguridat pa un bon aña eskolar 2026, 2027. Aldrich Werleman, Telenoticia.